Кӑҫал вӑрмансенче пушар тухнӑ тӗслӗх нумаях мар. 2010 ҫулхи инкек хыҫҫӑн вӑрман хуралҫисем сыхӑ тӑни те, хӳтӗлев хатӗрӗсене ҫӗнетни те пулӑшнӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Атӑл леш пулчӗ. Вӑрмансенче пушар тухасран мӗнле сыхланмаллине паллашрӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра пушар тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Типӗ йывӑҫ турат самантрах хыпса илет. Ку вӑхӑтра уҫӑ сывлӑшра канакан та йышлӑ. Ытларах чухне шӑпах вӗсем асӑрханусӑр пулнӑран ҫулӑм тухать те. Ҫавӑнпа та вӑрман хуралҫисем кашни кунах сыхӑ тӑраҫҫӗ, куллен территорие пӑхса ҫаврӑнаҫҫӗ. Пирӗн территоринче 32 пинте ҫӗрте ултӑ гектар ҫинче паянхи кун эпир тӑватӑ наблюдательнӑй вышкӑпа усӑ куратпӑр. Пушар сӳнтерекен службӑна пирӗн ҫителӗклӗ таран пушар сӳнтермелли техника панӑ. Ҫавӑнпа та пушар ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах. Атӑл леш айккине канма килекен йышлӑ. Ҫавӑнпа ҫул хӗрринче патруль тӑрать. Канма килекенсене кӑвайт чӗртме юраманни пирки асӑрхаттараҫҫӗ, буклетсем валеҫеҫҫӗ. Кӑҫал йӗркене пӑхӑнмансем тӗлӗшпе 30 протокол ҫырнӑ. Вӗсенчен ҫиччӗшӗ пушар хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнман. 2010-мӗш ҫулта Атӑл леш айккинче вӑрмансем уйрӑмах шар курнӑ. Икӗ-виҫ эрнере тӗп пулнӑ лаптӑка чӗртсе тӑратма темиҫе ҫул кирлӗ. Паянхи кун тӗлне пин ытла гектар ҫинче хунав лартнӑ. Вӑрмана килекен хӑнасене ман калас килет, хӑвӑра вӑрманта лайӑх тытӑр, вара ҫут ҫанталӑк сире хӑйӗн илемне, хӑйӗн ӑшшине ҫавӑн пекех тавӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Гаврилова, Николай Яковлев.